Kwixesha esikulo zininzi izinto ezenzekayo, haleluya. Zininzi izinto ezenzekayo kwixesha esiphila kulo, amen. Kukhona right now izinto kuthiwa zii-coronaviruses, haleluya, haleluya. Just last week my sister from Knysna uyandifowunela, umchazela indlela aboyika ngayo because there's a serial killer kulaa ndawo, haleluya. So now kunzima noba umntwana ungamboni ukuthi udlala phi na, amen. So kubalulekile ukuthi simbulele uYesu thina ngoba sinenyweba, haleluya. Ezi zinto kuthi azikafiki, haleluya. Siyabukela even ezindabeni kwenzeka iinyikima kwezinye iindawo, kukhona imfazwe kwezinye iindawo, haleluya. Abantu bayabulawa right, left and center, haleluya. But thina sinenyweba, yiloko kuhleli entliziyweni yam ukuthi ezintweni zonke bulelani, haleluya. I don't know what is happening empilweni yakho, amen. Ingabe kanti akho kule ndawo ubucinga ukuthi ngalo nyaka okanye ngeli xesha uzobe ukulo, kodwa ezintweni zonke bulelani, haleluya. Kuhleli nje loo nto entliziyweni yam kwezi zinto ezingaka ezenzeka, ngathi wena you are so privileged, unenyweba emangalisayo that we are here right now. Kukhona indawo abantu ekunzima ukuthi even ufunda kwayiBhayibhile, ukuphatha kwa-even iBhayibhile, kodwa njengoba ilizwi lisitsho, inenyweba iindlebe zakho ukuva ezi zinto uzivayo, haleluya, amehlo akho ukubona ezi zinto ozibonayo. Ezintweni zonke bulelani, haleluya, haleluya. Ingabe kanti awunako konke, kodwa khawususa amehlo akho nje, amen, ukuthi uvala amehlo akho noba awuvalanga right now, kodwa uthi xa uhlele endlini ukuvala amehlo ukujonga ukuthi uThixo ukuthathe phi, ukusindise phi na, haleluya, ukuzoba kule ndawo kuyo namhlanje. Just take your hands off the situation, haleluya, kodwa ujonga ukuthi uphi namhlanje, unenyweba kule ndawo kuyo, haleluya. Wathi kwathi omnye umama, bulela nale ukwazi bangawusirelieve, haleluya, ngoba kukhona abantu ekunzima. I never believed that up until one time I went to Frere Hospital, ndafika kukho.